Dami ni debata na sumurong siyan sa luhok na roha, ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras mari tasalo na. Shalom. Hujaha mahatan ni debatari hita di bagasan sadarion, imanatar surat di buku Psalmen bidu opat memukka sian ayat sada sahat rodi ayat sia ede sian sidafik saya lusi maau alede batani hati gorakku ia hujuho jala palubang au jupa hagogotan asi maroham diau jala tangihon ma tangyaki ia hamu pinopar ni jolma sadia lelengon learo hamu di hasahalauki sadia lelengodo haholongan ni rohamuna nasohasea jala dioran muna gabus unang so boto hamu marhasurunga do libahe Jehovah akahasianna matua di tangihon Jehovah do molohujo ibana holsohon hamu hianma asa unang dapota dosa marhusari marohamuna dungro dipuduman hamu asasonang hamu pelehon hamuma pelean hati goran jala marhaposan tu Jehovah ma hamu lado akan amadok tungi sema manupakon naringgan tuhita alai ale Jehovah sai pasodakon ma tuhami sodang ni bohim gumudang dolas ni rohakku di bahen ho siad dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu sonang doau hupapeak hut mamitornok ay sasadahodo ali Jehovah pasonangau maringanan ido sahatna sodang nibuhini Jehovah manodangi hita cahaya wajah Tuhan menyinari kita ido nagabe topik tema di minggu ta sadarion di sadok HKBP sodang ni buhi ni Jehovah marsinodang buhi ni Jehovah manodangi hita sarihari do taingot hataon sahedi hari do tapakilalahon hataon akamang do tinang nagabe tangiyang nagabe pakirimon do nagabe pasu-pasu ay ganuk jolma na sinodangan ni buhi ni Jehovah ikontar pasu-pasu setiap orang yang disinari oleh wajah Tuhan hidupnya penuh dengan karunia penuh dengan sukacita penuh dengan damai sejahtera alani sai tapai mai mamatotong sodang nibuhi ni Jehovah mari senantiasa menantikan cahaya wajah Tuhan jala di ganuk minggu hatani pasu-pasui di sipul parminggota di ujung ng parminggota lau mangujungi ganuk parminggota hata pasu-pasu ni Tuhani di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho
Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midao. Dungi muse hatana patuluhon di hata pasu-pasui sonang marohatta. Amen, amen, amen nita. Mulak hita tubagas tabi di bagasan las ni roha do tulupulop di bagas sadame di bagasan pakirimon mana perculu napadua jolma na sinodangan ni Jehovah nguluna ditadodo na bidang situtudo asido tolong ni rohani debata songon guarni mingguta sadarion misericordias domini sudijo hitaman dokon misericordias domini misericordias domini namar lapatan gok asini rohani Jehovah do tanoon. Bumi ini penuh dengan kasih karunia Tuhan. Jala molo taboto, molo tatadda. Nagok asini rohani Jehovah do tanoon namar lapatan di dia pehita. Tu dia pehita mangalaka. Aha pena masa di bagasan nguluta gok asini rohani Jehovah do tanoon namar lapatan gok asini rohani Jehovah do nguluta sadihari dope kaboto na disodangi Jehovah nguluta ima ditik kita pakilalahon ragam ni pasu-pasu di bagasan ngulutna haluaun dohot hatuaun na siya Jehovah molo tarimang-rimangi ganuk ari ganuk tiki akkanauli na denggan na di basa-basa hode bata di bagasan ngulutna taida madisi sodang nibuhi ni Jehovah molo taboto malua hita siya parmaraan malua hitasian hagogotan malua hitasian parsorion ni ngulu manang di pargogoy Tuhan hita mangadopi parsorion ni ngulu tahilala sodang ni buhi ni Jehovah marsinondang buhi ni Jehovah di bagasan parnguluotan molo tatanda taboto sude na arong dihita arta hagabeon hasangapon do ragam ni na adong dihita di bagasang mulutta si lehon-lehon ni debatarui ala di pasu-pasu debata akan tahula taida madisi sodang ni buhini Jehovah alan itung nomor tua situtudo ganuk halak ganuk jolma nama pakilalahon jala mangokuhon songonido makatidakon sodang ni buhi ni Jehovah dinguluna wado kamang do tinang dihilalahamudo sodang ni buhi ni Jehovah dingulumu hirana juduko kamuna do namar lapatan ido tutu tung sodang ni buhi ni Jehovah do nama benau mangolu sodang ni buhi ni Jehovah do nama benau margogo sodang ni buhi ni Jehovah do nama benau marpakirimon alani i toktong mahilalahon sodang ni buhi ni Jehovah jala ido na pinatuluhon ni parpesalmen di pesalmen obaton di ayat itu didok jala imana gabe topik di mingguon pasodakon matuhami sodang ni
bohem. Biarlah wajahmu bersinar atas kami. Odo nasai pinaima-ima ni par pesalmen. Odo na umarga di ngulu ni par pesalmenon. Di surat to di son ede sian si David. Nape meragam do akka parpade bisuk nama do manang na si David na manuratonon manang halak na asing atas goar ni si David alay natakas refleksi ni ngulu ni si David don nasa imarnida sodang nibuhi ni Jehovah nasa ima-ima di sodang nibuhi ni Jehovah nasa imakirim di sodang nibuhi ni Jehovah ay di perdalanan ni nguluna masay gurang do hamaulon diadopi masay gurang do parukilon diadopi siya sa sisi taber nga kamang do tinang Raja Davidi sa Raja Namora nabisu na marsangap yang paling sukses dalam sejarah Israel dari dulu hingga sekarang sebagai seorang pemimpin, sebagai seorang raja. Di masa pemerintahan David, Raja Daud, itulah masa keemasan Israel. Mediar akka musuh, holong rohani akka ale-ale. Bangsa itu bangsa yang disegani, mereka dekat kepada Tuhan. Alai godang do parsorion diadopi ibana godang do hamaolon diadopi ibana jala sada dan borat ima jala hiradi konteks ido hataon mangihuton akaparpande bisu ima ditiki memberontak anakna si Absalom tabotolo ceritani sian buku 2 Samuel kisah Absalom yang memberontak kepada ayahnya sendiri yang ingin merebut kerajaan yang membentuk kelompok tentara untuk melawan raja pasti maniak hati-hati apalah anakku sendiri ma apalah tubuhku sendiri ma nanaing manigali harajauku nanaing mamunu au wah tukso adungdo natoras na makalumohon anak kon si sumuni tabotodo kisah sampuraga isirupitahe na sumanada umaknay. Siapa? Si Marga. Ya? Iya tuh manang alak kepada dia tuh kan, manang alak apa itu? Air susu dibalas dengan air tuba. Pembalasan yang tidak diharapkan oleh seorang orang tua, tetapi Daud harus menghadapi itu. Alaima nataida macayar gas itu tuh di bagasan perdalanan ningulu ni si Davidon ditiki susah manang sonang ditiki sukses manang gagal say marhapo satu Jehovah do ibana say marhapor satu Jehovah do ibana say Jehovah do ibana ng gabi partano batuhanna gunung batu perlindungan dalam kehidupannya alani sada elek-elek pangiduan ni ibana ima ali Tuhan saya lusi maaw alusi maaw ditiki jauh-jauh tuho asi maroham holan asini rohani Jehovah do narihirim ibana asini rohani Jehovah do nari pangasahon ibana alus ni Jehovah
tu hoi hoi dohot tanyang naido nasay di pay may bana. Dang di pangasahon ibana kukuna. Dang di pangasahon ibana hamoraona. Dang di pangasahon ibana bala tentara dan senjata canggih yang dimiliki tidak. Tetapi Tuhan jala mulai sian sihadat dan honna nunga di pasomal somalibana songani marhadaulaton martangiang marariali doh Tuhani taboto do ditiki bajar do ibana dinamar porang halak Israel mangalo halak Palestina pola ala ni haguguon ni tentara ni Palestinon akahitir tentara Israel akahitir panglima nasida akahitir doh Raja Saul membiar nasida muditodik nasida mereka takut gemetaran menghadapi Goliat dan pasukannya yang begitu gagah perkasa dan mereka merasa tidak mampu. Pola dipalea-lea si Goliat Raja Saul, dipalea-lea si Goliat doh debatana sida jala ima nama bain hacit rohani si David do teh menang si David. Mula bahasa Batak si David itu kan, bahasa Indonesia Raja Daud. Hacit rohana permahan doi bana sahalak namek doi bana dangadong di harihannya dia bukan siapa-siapa dan bukan apa-apa. Alai di begi bana na di palea-lea guarni de batana di palea-lea guarni Raja Saul di palea-lea bangsa Israel di doi bana. That's enough. Sudah cukup. Saya akan menghadapi raja atau panglima tentara Palestina itu Goliat. Lau meibana tutup ini ay. Dibuat ma batu namek-mek. Dibuat ma katapelna manangat balangna. Jala dia dupi ibana ma si Goliati. Nak pegajang podangmu jala gogosi tutuho alai mangasahun goar ni debatado aku mangaloho laos di bainibana ma abbalang nai diputar ibana jala ditoruson honama si majujung ni si Goliat laos pihak dibunuh di mana mabiar ma tentara Palestina akahitir nasida marlariam ma nasida ala yang go si Goliat dibunuh di mana. Inilah kisah David versus Goliat natar baritai. Mulai sian sihadat dan ahon nama rale-ale ibana do tuani jalaum manyan sosok tua kasuduk na poso remaja pemuda bahkan anak-anak mulailah dari kecil dekat kepada Tuhan. Anak-anak sekolah minggu ini ya bersahabat dengan Tuhan. Ada di sini anak sekolah minggu tunjuk tangan dulu. Ada tunjuk tangan dulu anak sekolah minggu. Iya, seperti David mulai dari kecil bersahabat dengan siapa? Dengan Tuhan. Sekali lagi, anak-anak sekolah minggu kami, seperti David mulai kecil bersahabat dengan Tuhan. Sekali lagi, seperti David mulai dari kecil bersahabat dengan Tuhan. Begitulah anak-anak kami yang bersahabat dengan Tuhan. Dan yakinlah Tuhan akan memberkati kehidupanmu. Amin.
Itu ya anak-anak kami, termasuk juga remaja Naposobulung, dekat kepada Tuhan. Martangiang di boto ibana do gogoni tangyangi ai di boto si David do na hasianna ibana. Iro dipakai istilah di sono. Hasianna ibana. Marhasurungan do di bait Jehovah akka hasianna. Matua ditangi ho Jehovah do molo hujo ibana. Jadi David itu begitu percaya diri, dia itu begitu istimewa di hadapan Tuhan. Dia adalah seperti bola mata Tuhan, seperti biji mata Tuhan, sangat berharga di mata Tuhan. Itulah pengenalan David akan dirinya. Itulah pengenalan David akan hubungannya yang sangat istimewa itu kepada Tuhan. Songoni doa kamang do tinang. Kusongoni do hitam. Setiap orang, setiap pengikut Kristus, setiap orang percaya, saudara adalah pribadi yang istimewa di mata Tuhan. Saudara adalah seperti biji mata Tuhan yang sangat berharga bagi Tuhan. Dan setiap kali berseru kepada Tuhan, Dia pasti mendengarnya. Amin. Itu kompos doro hatta. Mula martanya kita ro Tuhani, kur langsung butuh surgu. Ditangihon. Ditangihon. Ditangihon do ganuk alu-alutta. Ditangihon do ganuk hoi-hoita. Terlumo bima molo mengadopi sitaonok kita kamang do tinang. Tiki menghadapi paruh kilo kita. Ketika hidup kita ini begitu terdesak dan kita tersudut, terpojok, sepertinya seluruh dunia memusuhi kita. Tidak ada kawan, tidak ada teman. Semuanya benci kepada kita. Isebe bangga dua-duaan. Suatu posorohan natu jolma. Alai Jehovah. Ay anak nadoho buru nadoho inang molo juju ho majoro pokan molo juju ho tu Jehovah tangi honon nado ay anak nadoho buru nadoho arga situ tuduh di ibana. Jadi dah kola si David nasungoni. Sipata nasuta sadari do. Nasuta sadari do. Hina argata dia dopan ni debata. Songon anak na do songon buruna. Na tinobusna. Sipata na bingbang ragu do hita kamang do tinang. Lau mga lualuhon akan apojot di rohat tai. Ay si David pena hirana tarsosak situ tudo ngoluni ibana molo tabereng diturpukon pola di do ibana hamu pinopar ni jolma sadia lelengodo lea rohamuna di hasahalauki sadia lelengodo haholongan ni rohamuna naso hasea jala di orang muna gabus dilului gabus dilului fitnah dilului akana roa naso hasea tu ibana molopola do dohot si Absalom anakna dubuna dohot pasukan ni si Absalom martahina jahat manakapi naroa naing manigai ngolu ni si David dohot harajauna sedia hajid mayakamang sedia parir alainak besongoni
dipodai donasida. Dipodai donasida. Asa unang mamuruk munai makkorhodosa. Marhusari maruhamuna ditikilau hamu tu podoman. Ingot hamu majahoba donapuna saluhuna. Pawa hamu marohamuna. Pasahat hamu mapilihan muna. Jala diajari donasida. Asa marhaposan tu jauh. Trust in God. Trust in God. Hero di kamang do tinang hepeng dolar Amerika Serikat. Ay dia mah ya berengon ni nanggo dolar Singapura pe so ya ingon nanti. Anggo rupiah nggak jelas. Gudang go rupiah muna kan? Na julu dia mang gudang sonari dang be nam. Buasa dang gudang be ngadi beng be sudah disimpan. Rupiah na gudang ini. Jadi molo di dolar Amerika Serikat di Surato Dodesi trust in God. Percayalah kepada Tuhan. Marhapo satu Jehovah idola katani. Unang marhapo satu hepeng, unang marhapo satu arta, unang marhapo satu jolma, unang marhaposan tu hagogon na adong di Portibion. Alai marhaposan tu Jehovah ma hamu. Jala jolma na marhaposan tu Jehovah ringgas doon martangyang. Ay ganung maruk kilibana doh marlas ni rohan. Say tu Jehovah do ibana mengadu pabuahon nasolot di rohana las ni rohana arsak ni rohana ahape namasa say tu Jehovah do ibana mangalualu alan ido margogos itu tu ibana mangadopi manangahape namasa di Portibion tung halak na margogo si partang yangi dok pe si taonon dang olo talui pos si tutu rohana di debat anai Tuhan na manaluhon sude pangaloi ayat guir pinatahuan nang hira-hira mugap di bahen si taononing ya do hamu mogap kamang do tinang ya do isinah yang mogap nyata mogap mulaw nga ya mogap artinya hampir tenggelam tikimalange tikidadana hampir tenggelam mogap masuk IT siap pamangan dosen igung niga mogap col manang mogap muluarong di son tano dore-dore tadamu deh tano dore-dore ya masuk batu bagasan sa sitonga hirat tano keras do ibana padahal ternyata dia bukan tanah keras lembek di bawah lam masuk kita lam berusaha kita keluar sini lam jonok satu rukungon molo nang arong pangurupion mati tewas mogap nang hira-hira mogap di bayi si taunoni mersinggang doibana managam Tuhani dung jupang petikina sumurut arsaki tarapul maruhana dibain Tuhan nai wosonan nai ditugu Tuhan Indo siatano gabbo yang hampir membunuh kita itu manang realitas kehidupan yang begitu menyakitkan sipata dan boto manang natu dia iba mangalului pangurupion alai ingot bahkan di saat paling kritis
di saat paling sulit, ingatlah berdoa. Holani pedokon. So nidok ni si David ini. Ada Tuhan asih maroham dia. Ale Tuhan tangihon alu-alukku. Ale Tuhan palugbang au jumpa hagugutan. Saat itu juga saudara, amang, inang akan merasakan tangan pertolongan Tuhan. Di sido tahilala sodang nibuhi ni Jehovah. Di sido tahilala alus siya Jehovah. Jalalam taboto ma na arga situtudo hita dia dopan ni debata. Ido barita na uli di hita di bagasan sadarion. Tarlumobia kamangdo tinang hita nuaing di Minggu Misericordias Dominion tong nama kalason haheon ni Tuhan ta Yesus Kristus dalam suasana Paskah do hita. Natoktong do marsinodang barita na uli haheon ni Tuhan ta Yesus Kristus na manaluhon hamatean. Haheon ni Tuhan ta Yesus Kristus na manaluhon hahulungon. Haheon ni Tuhan Yesus Kristus yang menjamin keselamatan dan hidup yang kekal bagi kita. Ikonido sitio botta na manudangi mulutta ganupari pos rohata aha penamasa las niroha arsape Jehovah nasa toktong pasodakon buhina tuhita idama akamang do tinang sodang dibuhi ni Jehovah nama masu-masu ngulung paposon roham ditikki ngali di lalaho bainon nalas roham ditikki lumunan ingok ma sodang nibuhi ni Jehovah madungan mo ditikki marsak ko ingok ma sodang nibuhi ni Jehovah mga buliho ditikki aguan pakirimon ingok ma sodang nibuhi ni Jehovah manugunuguho jala mangalehon pakirimon. Amen.